Okay, welcome ever, מ'האלט צום שיעור מ ז, סעיף א'. So וואס זאל מען היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון על איזה הוצאה חייב מן התורה, וואס מען חייב מן התורה, ווען איז א מענטש חייב מן התורה, און ס'פעלט אויס אזוי דריי זאכן בעיקר, זאל זיין א עקירה, דאס הייסט דער מענטש טראגט עס ארויס פון א let's say איין רשות צו א צווייטע רשות, let's say פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, ס'דארף זיין אז ער טראגט עס ארויס, און ס'דארף אויך זיין א הנחה, עס דארף אנקומען צו א צווייטע פלאץ, ס'הייסט צו רשות הרבים לאמיר זאגן, אדער פארקערט. און בעצם we're gonna get sidetracked over here מיט ווען איז מען עובר אויף לפני עיוור אדער המסייע לדבר עבירה. זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', מן התורה אינו חייב אלא שעוקר חפץ מרשות היחיד והניחו ברשות הרבים או איפכא. יא, הייבסט עס אויף און לייגסט אראפ אין רשות הרבים אדער פארקערט, לאמיר זען משנה ברורה ביז דא, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', שזה נקרא מלאכה שלימה, שעקר החפץ מרשות זה והניחו ברשות אחר, עס איז נישט דומה צו אסאך זאכן וואס מען ווייסט אז חצי שיעור אסור מן התורה, יא, אז האסט געטון א האלבע זאך איז אסור, ווייל עס נישט קענען זאגן אז האסט געטון לאמיר זאגן א עקירה ביסטו עובר, וויבאלד עקירה אן הנחה, ס'הייסט האסט עס אויפגעהויבן, עס נישט אריינגעלייגט אין א צווייטע פלאץ, פשט האסט גארנישט געטון, האסט נישט געטון די מלאכה. דא אמאל א מענטש let's say טוט די מלאכה, נאר ער האט נישט געטון די גאנצע שיעור ווי סאך ס'פעלט אויס, למשל ער האט עפעס גענייט, האט נישט גענייט די שיעור ווי סאך ס'זאל חייב, אבער ער האט געטון די מלאכה. דא האט ער גארנישט געטון אויך נישט, יא, ער טוט איין זאך. אבל אם אינו עושה אלא חצי מלאכה, או שנעשה מלאכה שלימה על ידי שניים, צוויי מענטשן טוען עס, שזה עוקר וזה מניח, איין מענטש נעמט עס און איין מענטש לייגט אוועק, פטורין איז מען פטור, שכן דרשו רבותינו ז"ל מקראי בספר קמא דשבת, און דכתיב גבי חיוב חטאת, מה מארץ בעשותה, העושה את כולו חייב חטאת ולא עושה את מקצתו, מ'טוט די גאנצע נישט, ער טוט האלב, יחיד ועשה אותו חייב, א יחיד טוט עס איז ער חייב, שניים ועשו אותו פטורין, כל מקום דרבנן אסור, צוויי מענטשן טוען די מלאכה איז מען פטור מן התורה, אבער מדרבנן דא איסור שמא יבא כל אחד אחד לעשות מלאכה בשלם חמור יעדעס טון פאר זיך אליין. כשעוקר חפץ מרשות היחיד, דעמאלטס איז מען עובר, און ער לייגט עס אין רשות הרבים. ד. די שם עקירה לאו דווקא כשעוקר חפץ מעל גבי קרקע ממש, ס'מיינט נישט דווקא אז ער נעמט עס אראפ פון די ערד, אלא אפילו היה חפץ מונח בבגדיו, אפילו די חפץ ליגט אין זיין קלייד, אין זיין טאש, שלבש בהם ערב שבת, ונטלו משם, ער נעמט עס ארויס פון זיין טאש, ופשט ידו לחוץ, והניחו ברשות הרבים. דאס הייסט א מענטש שטייט אין זיין הויז, און ער נעמט ארויס פון די זאך פון זיין טאש, ער לייגט עס ארויס פון די פענסטער, און ער געבט עס א לייג אראפ אויף די אינדרויסן רשות הרבים, ער וועט עובר זיין. דמה שהיה מונח מתחילה בכיסו, חשוב כמונח על גבי קרקע. דאס אז עס איז געליגן אין זיין טאש, דאס הייסט גערוהט, די בגדים שהוא לבוש בהם בטלין לגבי גופו. ס'הייסט אז ס'רוהט יעצט אזוי ווי זיין גוף, והנחת הגוף כהנחת החפץ דמי, דאס אז זיין גוף רוהט, הייסט אזוי ווי ס'איז דא א הנחה יעצט, ס'רוהט, ס'ליגט, און ממילא כשנוטלו משם חשוב עקירה, ווען נעמט עס אוועק פון דארט הייסט אז עוקר געווען עס גענומען, וכן כשהיה חפץ מונח בידו ברשות היחיד, ס'מיינט נישט דווקא אין זיין קלייד, אפילו ס'ליגט אין זיין הענט, אין א רשות היחיד, נאר דו זיצט און דו שטייסט, ופשט ידו לחוץ, שטעקסט ארויס דיין הענט אינדרויסן פון די פענסטער, והניחו שם, גם כן חייב איז ער חייב, דמה שהוא מונח מתחילה בידו, חשוב כמונח על גבי קרקע, דידו וגופו דבר אחד, וכן בכל דבר לענין הנחה כמו שהתבאר לקמיה, אז ס'ליגט אין זיין הענט, הייסט אז ס'רוהט, יעצט אז דו גייסט און שטעקסט ארויס די הענט ביסטו חייב. לאמיר זעהן ווייטער, אבל פשט ידו לפנים וחפץ בידו, כ'מיין דאס איז איינע פון די ערשטע משניות אין עירובין דאכט זיך, ניין? so כ'מיין אז די אייניקל פון די פון די די רב, ווען ער איז געווען דא אין בעלז האט ער געהאט געזאגט אז זיין טאטע האט זיך געמוטשעט, ס'הייסט די רב וויאזוי רופט מען די רב צדוק האט זיך געמוטשעט אין די משנה, ער האט נישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי what's it called, האט דער רב אים געזאגט ער זאל קומען צו אים ביי כ'ווייס ביינאכט, און ער האט זיך אוועקגעזעצט עפעס אויף די porch, איינע פון די porches דארט, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי, האט עפעס מסביר געווען אז ער האט אים מסביר זיין, ער האט אים געוויזן כאילו מעשה'דיג וויאזוי עס צו טון, ער האט געוואלט ארויסברענגען אז כאילו מ'דארף עס ארויס זיך אראפלאזן און ווייזן פאר די קינדער מיין איך, עפעס אזוי האט ער געוואלט מסביר זיין. Okay, בקיצור דא שטייט אזוי, אבל פשט ידו לפנים וחפץ בידו, ער שטעקט ארויס די הענט אינעווענדיג, אין זיין האנט, אין זיין האנט ליגט א חפץ. ונטלו לחבירו העומד בפנים, ס'הייסט צוויי פעלער, אדער שטייט let's say אין רשות היחיד, שטעקט אריין זיין הענט אין די רשות היחיד, יא, ס'הייסט אדער ער שטייט אין רשות הרבים שטעקט אריין די הענט אין רשות היחיד, אדער פארקערט, ער איז אין רשות היחיד, שטעקט ארויס זיין הענט אין רשות הרבים, און עס קומט איינער און נעמט די חפץ פון אים. און ער מיינט צו זאגן דווקא אז ער נעמט עס, ווייל אויב ער לייגט עס אריין ביי יענעם, העט הייסן אז דו האסט געטון ביידע זאכן, סיי דו האסט גענומען, סיי דו האסט אראפגעלייגט. אויב דו שטרעקסט נאר אריין דיין הענט און יענער קומט עס נעמען, הייסט דו האסט נאר גענומען, האסט טאקע געמאכט א עקירה, האסט אויך געמאכט פאר רשות היחיד צו רשות הרבים, אבער די דריטע תנאי אז דארפסט מאכן א הנחה, דאס האט שוין יענער געטון. so אבל פשט ידו לפנים וחפץ בידו ונטל את חברו העומד בפנים, או שפשט ידו לחוץ והחפץ בידו ונטל חברו העומד בחוץ, זה שזה שעקר שזה עקר וזה הניח, שניים פטורין. אבל דאס איז לעשות קיימא דרבנן. איינער האט געטון איין חלק, די אנדערע האט געטון די אנדערע חלק, מילא איז מען פטור, אבער ס'איז אסור. יא, לאמיר אפשר לערנען דא ביז דא, נאך צוויי שטיקלעך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', און נטל לחבירו, זיין חבר נעמט עס. רוצה לומר שלא נתן המחצה לתוך ידו, אלא הוא לקח ממנו, די זיין חבר נעמט עס פון אים. דנמצא שעשה הראשון רק עקירה לבד, והנחה עשה השני, די צווייטע האט געמאכט הנחה ווען ער נעמט עס, ואפילו לא הניח על גבי קרקע אלא השאירה בידו והנחה חשיבה. דאס אז יענער נעמט עס און עס בלייבט אין זיין הענט הייסט אויך הנחה, ווייל אזוי ווי פריער, דער מענטש שטייט און דאס הייסט הנחה. אבל אסור, ס'איז אסור צו טון, אפילו ביידע, יעדער טוט נאר א חלק, חייב איז מען נישט אבער אסור, הטעם כנל, וואס די חשש חמורה, אז דו וועסט אנפאנגען צו טון די גאנצע זאך מארגן וועסטו טון די גאנצע זאך. והוא הדין אם עשה אדם אחד רק עקירה או הנחה לבד, ס'הייסט ס'איז נישטא קיינער אין די הויז, שטיי, דו שטייסט און דו נעמסט פון, שטייסט נישט אריין, שטעקסט דיין הענט אריין אין די הויז און דו בלייבסט שטיין, די הענט בלייבט דארט, גם כן אסור מדרבנן, כ'מיין שפעטער שטייט, אפשר מארגן אדער ווייס וואס, שטייט די דין איז אז מ'דארף בלייבן אזוי, ווייל די second דו לייגסט אראפ ביסטו עובר זיין מן התורה. אבער אסור איז אסור צו טון אפילו טוסט נאר איין חלק. שוין. היי גייט אויף די נעקסטע שטיקל. ואם פשט ידו לפנים והחפץ בידו והניח לתוך יד חברו העומד בפנים. אויב ער האט אויסגעשטרעקט זיין הענט אינעווענדיג. ער האט א חפץ אין זיין הענט און ער לייגט עס שוין אריין אין זיין חבר'ס האנט. פריער זיין חבר האט עס גענומען פון אים, דא לייגט עס שוין אריין אין זיין חבר'ס הענט, או שפשט ידו לפנים ונטל החפץ מתוך יד חברו העומד בפנים, ער נעמט עס פון זיין חבר inside, אין די רשות היחיד, און ער נעמט עס שלעפט עס אריין צו רשות הרבים, והוציא לחוץ שנמצא עומד בחוץ לבדו עקר והניח הוא חייב וחבירו פטור אבל אסור. עט ער עובר זיין ווייל ער האט געמאכט סיי הנחה סיי סיי עקירה סיי הנחה, אבער און די חבר איז פטור אבל אסור. איז דא גייט אריינקומען די שאלה צו מ'איז עובר אויף מסייע די צווייטע, לאמיר זען, איינס אויפן צווייטן, one at a time, לתוך ידי חברו, ואף אגב דקיימא לן, דבין עקירה ובין הנחה צריך שיהא מקום שהוא ארבע על ארבע טפחים, ידו של אדם חשוב כארבע ארבע. סא דו זאגסט אזוי, כ'לייג עס אריין, כ'שטיי אינדערויסן, כ'לייג עס אריין צו יענעמ'ס הענט, איז יענער מענטש מחיוב בין איך מחיוב, ווייל כ'האב עס ארויף געמאכט הנחה ביי יענעם אין די הענט. איי, די כלל איז, דארפסט מאכן הנחה אויף א פלאץ וואס איז four by four טפחים. און וואס האסט וואס ביסטו ביסטו עובר דא? איז ידו של אדם חשובה כארבע טפחים, א האנט פון א מענטש ווערט אנגערופן ווערט איז אזוי ווי די שיעור. right, פארוואס טאקע? איז די סברה שטייט דא, האב איך געזען אין די פרי מגדים, איז מסביר מיין איך די סברה, אויב איך פארשטאנען גוט, אז די סברה איז, וואס איז די ווארט פון ארבע על ארבע? דעמאלטס א מקום ווי מענטשן לייגן אראפ זאכן. מענטש לייגט אראפ א זאך וואס ס'קען כאילו שטיין דארט, יא, normal place. די הענט פון א מענטש איז גענוג נארמאל צו לייגן, ממילא הייסט עס אזוי ווי אזוי ווי די ענין פון ארבע על ארבע. און ער זאגט אויב אזוי איז דווקא זאגט ער דווקא די הענט, וואס אויב מ'לייגט עס אויפן רוקן, זאגט ער די כתף איז נישט אזוי נארמאל, ממילא ווייל ס'איז נישט אזוי נארמאל וועט מען נישט עובר זיין. והוציא לחוץ. יא, ער טראגט, ער האט עס ארויסגענומען אינדערויסן, ס'הייסט פארקערטע פאל, ס'הייסט גייט איין מענטש און טוט אלעס, אפילו אם לא הניח בארץ, הואיל והוא ידו הרי כמונח בארץ. פטור אבל אסור, וואס שטייט דא פטור אבל אסור? איז געשטאנען דא אז דער מענטש וואס מ'האט עס גענומען פון אים, א מענטש שטייט און האלט עפעס, עס קומט א צווייטער נעמט עס ארויס פון אים און לייגט עס אראפ, איז יענער האט עובר געווען, דער וואס האט עס ארויסגענומען, אבער דער וואס האט עס געהאלטן איז פטור אבער עס איז אסור. לאו לא משום איסור שבת, אלא שמכשיל את חברו וגורם לו להוציא חפץ או להכניסו. ער איז עובר דא נישט אלס הלכות שבת פון הוצאה, די איסור איז ביסט מכשיל א מענטש, דו העלפסט יענער זאל עובר זיין א איסור. ויש בזה איסור תורה משום לפני עיוור, any time דו העלפסט א מענטש, און בעצם איז געשען דא אזוי, אז לפני עיוור איז מען נאר עובר, וואס דאס איז איסור מן התורה, איז מען נאר עובר נאר אויב יענער קען עס נישט טון אן דיך. אויב יענער קען עס נישט טון אן דיך, try נהרא, בקיצור אז א פאל ווי. דו קענסט, דער מענטש קען עס נישט טון אדער ווייל ער קען נישט ווייל עס איז צו ווייט פון אים אדער ער קען נישט ווייל ער קען האט נישט די חפץ, האט נישט די איסור, any אזא מין פאל איז מען עובר לפני עיוור, ואם הוא מונח באופן שאם אפילו לא היה בידו היה יכול ליטלו, דלא קעבר לפני עיוור, כל מקום איסור דרבנן איכא, וואס דאס איז א איסור פון מסייע לדבר עבירה, ואפילו קטן אוכל נבילות בית דין מצווין להפרישו, אז זעסט איינער טוט א עבירה איז בית דין מחיוב להפרישו, כל שכן גדול, א גרויסע מענטש, שלא יסייע לו טארסטו אים נישט העלפן, און מומר לעבודת כוכבים, א איד וואס טוט עבירות, אפילו אזוי, אסור להושיט גם כן דבר איסור, טארסט אים אויך נישט העלפן מיט א איסור, כמו לשאר ישראל, עס קען אמאל זיין, יא, ער העלפט, ער זאגט דיך ברענג מיך א חפץ און דו ווייסט ס'איז א איסור, און ער גייט עובר זיין, איך ווייס, ער עסט אבר מן החי, עסט ער נישט טארן ברענגן, ואסור להשאיל לאדם כלי מלאכה, אם הוא חשוד לעשות בהם מלאכה בשבת, אויב דו מיינסט ער גייט עפעס טון ערב שבת, דיין חבר, אדער דיין neighbor, די א פרייע, קומט דיך בעטן ערב שבת פאר די גראז שניידער, אפשר טארסטו אים נישט געבן אויב דו האסט מורא ער גייט עס נוצן שבת, אם לא שיש ליטול שיעשה במלאכה היתר. ער גייט עס טון, let's say ער גייט נוצן די גראז שניידער זונטאג, ודווקא דבר המצוי, אבל אם מלאכת היתר, איז אין מצוי לעשות אין תולין בו, אם לא מפני דרכי שלום, אויב לא let's say דו האסט מורא פון א fight, איז א fight איז יא דא א היתר אויב דו קענסט תולה זיין אז אפשר אפילו ס'איז שווער let's say אבער דו קענסט זאגן אז אפשר גייט ער עס נוצן בהיתר, עוד כתב. דלעובד כוכבים ליכא איסור לסייע במידה דאסור לו, וואס איז מיט א גוי וואס איז כמו אבר מן החי לרוב פוסקים, ס'הייסט ער מיינט זאגן רוב פוסקים איז דא די דין אז ס'איז דא די איסור, ס'הייסט וואס איז דא א גוי וואס וויל זאלסט אים געבן אבר מן החי, מעגסט אים געבן אבר מן החי? זאגט ער דא אז ס'נישט דא קיין איסור לסייע פאר א גוי, לויט רוב פוסקים נעמען אזוי אן, אם לא דקא בעינן שאין יכול ליטול משם, ליטול דשם שייך לפני עיוור, אויב די גוי קען עס נישט טון אן דיך, עסטו עובר זיין לפני עיוור, ס'הייסט ווייל ער איז אויך דא שבע מצוות בני נח, ס'טאר עס נישט טון, העלפן א גוי עובר זיין אויף שבע מצוות בני נח ביסטו עובר אויף לפני עיוור, אבל אם יש לו אבר מן החי משלו האט anyways די איסור, או שיכול לקנות במקום אחר, איז ליכא איסורא, סא וואס זאגט ער דא? ער זאגט אז ביי א איד איז דא אויך א מסייע לדבר עבירה, ס'דא א אז אפילו let's say ס'דא לפני עיוור איז נאר עובר נאר מען קען עס נישט טון, איז א גוי אויב ער קען עס נישט טון אן דיך עסטו עובר זיין, אבער וואס אויב מען קען עס טון אן דיך, נאר וואס דען דו העלפסט נאר מיט, איז ביי א איד איז דא מסייע לדבר עבירה איז א נייע פראבלעם, א איסור דרבנן, ביי א גוי איז נישט דא די פראבלעם פון העלפן פאר א דבר עבירה, די איסור איז נאר אויב ער קען עס נישט טון אן דיך. מבאר הגר"א יורה דעה, סימן קנ"א, משמע דסבירא ליה דהלכה, דאפילו היכא דיכול לקנות במקום אחר, גם כן אסור, עיין שם, דאס אז ער קען קויפן א אנדערע פלאץ דאס הייסט נישט כאילו אז ער קען, דאס הייסט יא לפני עיוור ביסט עובר מן התורה, וכן פסוק פתחי תשובה שם בשם תשובה אין יורה דעה בשם תשובת אמונת שמואל, וכן מצד דער ברכי יוסף שם. שוין. דרך ארץ לומר לאדם שעוסק במלאכה, תצלח במלאכתך, ס'איז נארמאל צו זאגן פאר א מענטש, יא, זאלסט מצליח זיין, די מענטש זאגט I'm going to work, okay, האב אסאך הצלחה, יא, זיי האבן הצלחה אין דיין ארבעט, אפילו לעובד כוכבים איז א right דרך ארץ אים צו זאגן די גוי זאל מצליח זיין. א מי שעוסק במלאכת איסור, אסור לומר לו כך. ס'הייסט אויב ער פארקויפט אבר מן החי, ער האט א McDonald's וואו ער פארקויפט זאכן וואס ער טאר נישט פארקויפן, פון א שבע מצוות בני נח, אזא איינער טארסט נישט זאגן האב מצליח, האב הצלחה, to have a nice day, that's it. יא, טארסט נישט זאגן ער זאל מצליח זיין און ס'ארבעט א אינטערעסאנטע זאך. okay, א גרויסע שכוח, thank you so much.